Того року наймладши Новосадянє перши дочекали Дїда Мраза. Дїдо одпатрел їх крачунско-новорочну програму Пахулька и на єй концу подзелєл им пакецики. Дїду, були добри дзеци того року? Знаш же були, каждого року вше су лєпши випатра. Яки же були дарунки? Я мушим повесц же ше барз орґанизация дзечнє помогла ми же бим я то шицко и принєсол. И було так, як ше гвари, у складу як зме могли, спрам можлївосцох, але думам же дзеци задовольни и же ошмих заш лєм поробел свойо. Думам же нєшкайша програма випадла барз добре, мнє ше барз пачело, я нємам слова за тото цо зме постигли и ето, мнє було супер. Шпивали зме писнї, хтори зме увежбовали досц. Найлєпшейша була Дзвончки, бо она була на краю. И ню зме найвецей и вежбали, та зме ю и найлєпше и, овай, одшпивали. Баш сом уживала и було ми приємне шпивац пре таку фину публику. А цо гварице за Дїда Мраза? Дїдо Мраз. Супер. Супер. Дзеци и за тоту пахульку пририхтали учительки Оля Яковлєв и Анамария Рац, а реализована є у продукциї Руского културного центру.